Dans une interview accordée à Pure People, publiée dimanche 5 février, Kamel Belghazi, qui joue William Donnier dans Demain nous appartient, a confié qu'il était toujours en contact avec Emma Smet, qui jouait sa fille Sofia. Seulement, il a regretté de ne pas avoir tenu une promesse qu'il lui avait faite. Après 3 ans dans le feuilleton, Emma Smet a quitté Demain nous appartient pour se consacrer à de nouveaux projets. Un départ mûrement réfléchi qui l'a cependant beaucoup bouleversé. Je suis arrivé en mai 2019 à 7 avec ma famille de fiction qu'aujourd'hui je considère comme ma deuxième famille, a-t-elle commenté au moment de la diffusion de sa dernière apparition dans le feuilleton. Et d'ajouter, j'ai fait des rencontres incroyables, des amis pour la vie, j'ai ri, même beaucoup, j'ai pleuré, même beaucoup, avec ma complice de pleurs, Julie Desbazac. J'ai eu des doutes, j'ai été heureuse, j'ai été fatiguée, j'ai été une pro à mettre des chansons dans la tête, sorry Louvia Bachelier, j'ai fait mon petit pas de danse à chaque fois avant de tourner. J'ai énormément appris, j'ai grandi, alors merci pour cette aventure, pour les émotions, les rigolades que je n'oublierai jamais. Je vous aime tous. Kamel Belghazi, j'ai honte. Depuis, Emma Smet a gardé le contact avec plusieurs acteurs de Demain nous appartient, dont Kamel Belghazi, aka William Donnier, le père de Sofia, personnage que jouait la fille d'Estelle Lefebvre et David Hallyday. On a échangé par SMS il n'y a pas longtemps, a-t-il confié dans une interview accordée à Pure People, publiée dimanche 5 février. Et de donner des nouvelles d'Emma Smet, qui se consacre désormais à sa carrière au cinéma et au théâtre, elle a fait un long métrage l'année dernière à Marseille et je crois qu'ils sont en train de préparer ou de faire la suite. Donc elle est en pleine préparation. Il s'agit de la suite du film Les Segpas, d'Ali et Hakim Bougueraba. Elle a également joué au théâtre dans la pièce de Philippe Lelouch Le Jeu de la Vérité. Pièce que Kamel Belghazi n'a pas vue. Non. Je sais, ne m'en parle pas. Shame on me. J'ai honte parce que plusieurs fois j'ai dit, je viens, et je ne l'ai pas fait. Et après le temps passe et puis c'est trop tard. Il se rattrapera la prochaine fois.